Merhaba, iyi seyirler arkadaşlar. Bu gemiciler elle basit yöntemlerle yaptıkları olta takımını okyanusa atıyorlar. Ve olta bir süre geminin arkasında yüzüyor. Bir süre sonra da kocaman bir balık avlıyorlar. Balığın ne balığı olduğunu bilmiyorum ancak çok eğlenceli bir video. İzleyin lütfen. Bir beğeni için teşekkürler. Tapos ang almusal, guys! Lasingin pa lang! Nalamas yung itlog ito! Okay ka lang, huwag ka! Okay ka! Kaya to, magandang! Ganda na pagkadaan eh.